Je vais vous lire en hébreu pour que vous entendiez un peu la musicalité de cette langue. Et puis Valérie me fera le grand honneur de relire les mêmes poèmes en français. Eh bien, je vais commencer par un poème qui s'intitule en hébreu Prima, et en français c'est Fil tiré d'une toile. C'est une berceuse, mais j'espère que personne ne s'endormira. איך יכול אדם לשיר שיר ערש לעצמו? איך יכול אדם להאמין שהוא לבד? אדם נפרם מילדותו כמו חוט מתוך מרבד, ואין דבר בטבע שיוכל להרדימו. אדם נוסע בנפשו לווילנה או מדריד, צפונה מהזמן ומערבה מעצמו. אדם בונה גונדולות ומפליג מבריד לבריד, ואין דבר בטבע שיוכל להרדימו. בפוך לבן הוא מתכסה וחש כיצד הייתה אמו עכשיו קורעת וחופה את המיטה. הוא שר את שיר הערש ושומע את עצמו, ואין דבר בטבע שיוכל להרדימו. L'homme peut-il chanter pour soi une berceuse? Peut-il se croire seul et ne pas se mentir? Fil tiré de la toile de son enfance heureuse, il n'y a rien au monde qui puisse l'endormir. À Vilnius, à Madrid, son esprit le fait fuir. Au nord du temps présent, à l'ouest de lui-même, il se fait des gondoles voguant de veine en veine, et il n'est rien au monde qui puisse l'endormir. D'un duvet, il se couvre et se sent comme si sa mère était penchée pour ajuster son lit. Il chante la berceuse, il s'entend la redire, et il n'est rien au monde qui puisse l'endormir. Je vais lire M, page 7. M qui veut dire mère, et c'est un poème que j'ai consacré à Nourit Peled El-Hanan. Nourit est une activiste, militante pour la paix, qui a perdu sa fille dans un attentat à Jérusalem il y a une quinzaine d'années. Et je l'ai rencontrée à Arles, à la maison des traducteurs. Voilà, donc le poème est consacré à Nourit, la mère, et à la mémoire, au souvenir de sa fille Smadar. סמדרי יש שעות שהן שלה, לקום ב6 בבוקר למשל, בלי טעם בלשון ובלי תפילה, שעות שהן רק שקט מחושל, לגשת למטבח ולהטריח קיריים וביצה וכוס קפה, לדעת שאין דרך להבריח, לבדוק אם הפריחה עלתה יפה, כי רק אתמול נבלה הקריזנטמה, ואי אפשר לסבול שהיא נבלה. לזרוע בלי שמחה, לקצור בלי דמה. סמדרי, יש שעות שהן שלה. Smadar, elle a pour elle quelques heures, se lever matin à 6 heures ainsi, la langue sans goût, sans prière au cœur, heure toute de silence endurcie. Aller à la cuisine importuner le fourneau, l'œuf et la tasse de thé, savoir qu'on ne pourra pas guérir, mais voir si les fleurs sont en bonne santé. Car hier, c'est faner un chrysanthème, et c'est trop dur lorsque fane une fleur. Sans larmes, l'on cueille, et sans joie l'on sème. Smadar, elle a pour elle quelques heures. Narcisse. On est toujours à Arles, et là c'est un poème que j'ai écrit après une visite au musée d'art local.
et où j'ai vu une femme avec son fils qui devait avoir 15 ans et qui regardaient ensemble une peinture qui représentait Narcisse, le héros mythique. Eh bien, Narcisse, en hébreu, Narkis. מרוב שהוא חשב שהוא יפה, המתיקה במוזיאון האישה, לבנה כשראתה אותו צופה בהלם הנופל לתוך איבשה. אך הוא כבר התנהל אל מערבולת הגומה. קנה הסוף והנשימה היו בו לאחד, ובלי לשאול את אמו המתבוננת בו תמומה. הושיט את כף ידו ללפות את אמצע בשרו, שעד היום היה רפה. וחש כיצד הדם סוחר בו פצע, מרוב שהוא חשב שהוא יפה. Tant il admirait sa propre beauté, glissait la femme au musée doucement, à son fils tant elle le vit guetter, les fèbes tombant dans le bruissement. Mais lui était en proie au tourbillon des joncs fluviaux, en roseaux s'attrachait, se muait, et sans poser de questions, à sa mère interdite, effarouché, de sa chair il saisit d'une main sûre le centre, jusqu'alors sans fermeté, y sentant le sang clore une blessure, tant il admirait sa propre beauté. Là, il s'agit d'un poème qui porte un titre français dans le texte, Fin de siècle, et que j'ai écrit effectivement à la fin du siècle dernier. Et c'est le tout premier poème que j'ai publié dans le supplément littéraire de Haaretz. Et voilà, un poème manifeste, si vous voulez, Fin de siècle. בא את שירה הגדולה, שירת ה-HIV, כי סעד הזמנים הוא שיר, הזמן זקוק לסעד. נסע אחר נסע נצעד, וכל נסע נביא. באין לנו אלוה, נעליה את הצעד. אנחנו נשאי שירה, עוד קין חיובי, חקוק על לשוננו, העל מוות הוא היעד. נפציע על הזמן הזה כשחר על שכבי, נעיר אותו בפתוס, בדעה צלולה, ברעד. נגיף האלוהות עובר בנפש האדם, כתא מחתרת הוא עובר, קבוצת סיכון היקוני. הזמן זקוק לסעד, נשאי בשר ודם. הקץ להצטנות, הקץ לפשע הלקוני. את בריח התקופה הזאת נועדנו להגיף. עכשיו הוא זמן שירה גדולה, עכשיו הוא זמן נגיף. Fin de siècle. C'est l'heure du grand chant, le chant du VIH. Ce temps cherche un secours, et le chant le lui prête. Porteur après porteur, tout porteur est prophète. Et n'ayant point de Dieu, divinisons la marche. Porteur de poésie, fier positif, Caïn a la langue marquée. But, l'immortalité. Nous percerons le temps, tel le coq le matin, lui conférant passion, tremblement et clarté. Le virus du divin passe par l'âme humaine, par cellules secrètes, en joue groupe à risque. Le temps cherche l'appui de porteurs d'os, de veines. Assez de chants prudents, changeons enfin de disque. À nous de verrouiller les portes de ce temps. C'est le temps du virus, c'est le temps du grand chant. מיעוט יהודי. Minorité, entre parenthèses, juif. Il y a un épigraphe du poète Uri Tzvi Greenberg, un grand poète de l'extrême droite israélienne. Grand poète pourtant. Et donc l'épigraphe, היי טוב כי עזבנו לונדונים, פריזים, ניו יורקים. היי טוב כי עזבנו אירופה וכל התפארת. והיינו חברים לחת היחפים והקודחים, הלוחשים אהבה אל חולות ודרשים בכנען. Ça c'est l'épigraphe qui porte pour titre Ahava, l'amour. Et mon propre poème,
או ארץ אשר כל משוררי הסטרייטים, מלבד מוג לב פתטי שמכה נשים. לפני שנתיים, בלי מטפחת, בלי קונפטי, מילטתי משדה מוקשייך את נפשי. ושבתי לאירופה. לא רעב פואטי כסס בי, אלא פחד, פחד מוחשי. רציתי לאהוב, נחשפתי, נתאוויתי. ולא ידעתי איך, ליבי הוקף מוקשים. עכשיו אני אוהב. סיריל, אתה שומע? הייתי יהודי יחיד בין נימולים. הארץ ממאירה, היא לא תוציא ימיה. אך לנו יש פריז, יש לונדון, יש ברלין. נשב על נהרות זרענו ונחריט את זכר הגולה. וכל השאר, עברית. Ah, c'est bon d'avoir quitté les Londres, les New York, les Paris. Ah, c'est bon d'avoir quitté l'Europe et tout son resplendissement. Et d'être devenu membre d'un clan de va-nu-pieds que la fièvre pétrit et qui murmure son amour au sable et aux rochers de Canaan. Ulrich V. Greenberg. Ô pays peuplé de poètes hétéros, sauf un couard pathétique qui frappe les gamines. Il y a 2 ans que, sans mouchoir, sans apéro, j'ai sauvé ma peau en fuyant tes champs de mine. Je rentrais en Europe, non par faim de héros, poétique, mais par peur, une peur intestine. J'avais envie d'aimer, de désirer, plus, trop. Mais je sentais, pourquoi, mon cœur cerné d'épines. J'aime à présent. Cyril, est-ce que tu m'entends? J'étais l'unique juif parmi les circoncis. Mon pays incurable n'en a plus pour longtemps. Mais nous avons Berlin, Paris et Rome. Assis aux berges des fleuves de nos spermes généreux, nous annulons l'exil, et le reste est hébreu. Sharav Rishon, première vague de chaleur. Un poème très tel-avivien. Puisque je suis né à Tel Aviv, j'ai grandi à Tel Aviv, et là c'est un poème qui parle de la plage des religieux à Tel Aviv. Il y a une plage spécifique où il y avait au moins mon enfance une partie qui était destinée aux hommes et une autre qui était destinée aux femmes, et entre les deux il y avait une barrière. Et c'était la plage qu'on appelait la plage des religieux, qui existe toujours, mais maintenant il n'y a plus de barrière. Il y a des jours pour les femmes et des jours pour les hommes. Voilà. שרב ראשון. על אצבעות הזית האבק נבט כמשי, תולעים הפכו לפרפרים. עולם כמנהגו נהג, וחודש שבט הורה לסנוניות המים להדרים. בחוף הדתיים הגביהו מחיצה בין חמוקי הקיץ לערוות הסתיו. וכל גרגיר בחול הבקיע כביצה, אפרוח אור צהוב, ונער מחוטב זרועות שהתפלש ביד לשד שכלי. על חוף הנפש שוב עולה שרב חזק. הייתי פעם ילד שאסף בדלי מדוזות, ועכשיו אני קורא בלזק. תקשיבי תל אביב, הייתי פעם אור, הייתי פעם שור, הייתי פעם צוות. ראיתי בחביון שנותייך סוס יאור גואה בגן העיר, עכשיו הוא מעוות במי הזיכרון, והשתברות קשה עומדת בין עיני לבין אותו שרב. שנים אני רוצה ללפות בו, אך יבשה צוננת נכנסה לנפש אחריו. ומה יכול עכשיו לתת לי את הערב? ומי יכול עכשיו למלוק את החצב? אני קורא בלזק ומשחרר לטרף, ואין פוצה ואין מציל ואין מצב. Sur les doigts d'Olivier, la poussière a germé comme la soie. Les vers se sont faits papillons. Le monde suit ses lois. Shevat a intimé aux hirondelles d'eau d'entrer en migration. Les religieux ont mis leur clôture à la plage, entre courbes d'automne et nudité d'été. Dans le sable, tout grain comme un œuf se partage. Sur un poussin lumière,
et sur les bras sculptés d'un jeune homme occupant de mon esprit la moelle. Sur la plage du cœur, la chaleur fait ressac. J'ai été un enfant qui mettait des étoiles de mer dans son seau. Maintenant, je lis Balzac. Écoute, Tel Aviv, j'étais jadis lumière, j'étais jadis taureau, j'étais jadis tenaille. Je voyais en sondant de tes nuits le mystère, un hippo dans ton parc. Il est, dans les entrailles du souvenir tordu à présent, réfraction, sévère entre mon œil et la chaleur d'alors. Des années que je chasse et des perturbations froides après lui, dans mon âme entrent encore. Mais que peut à présent m'offrir l'instant en soi? Et qui peut à présent décapiter l'amphore? Je bouquine Balzac et poursuis une proie, pas de sauveur, pas de moyen, pas de renfort. Et bien, le poème que je vais lire s'intitule en hébreu Torah Geza, en français Théorie de la race. Et il porte 2 épigraphes. La première est toujours du même Uri Tzvi Greenberg, donc le même poète de droite. Et talentueux. Et Shnei Minei Adam Baolam Nimolim Arelim, qui donne en français. Et il y a sur la terre 2 types d'hommes, les circoncis et les non-circoncis. Et la deuxième est de Paul Celan, Lochlum Hainu Odenu Anachnu Nivater Poruchim Vered HaLochlum Shoshanat HaLoish. En français, rien, nous étions, nous le sommes encore, nous le resterons fleurissant. La rose de rien, la rose de personne. D'abord, Torah Geza. אורלה דווקא בילד ופרחה בו יהודית, סגולה ומתגברת כרקפת עמוקה. והוא בהה תמום בטלוויזיה לימודית, ולא ידע דבר על אלוהות ועל תשוקה, ולא ידע דבר על נערים ברלינאים שכל אותה העת היו מושכים באורלתם, ולא ידע דבר על הקילוח הנעים, שעוד מעט יטביע באורכה את החותם הצף של השירה, המתנקזת בכמוס, בזר ובאפיל ובסגול באיברים, עולת המאכלת, הניחוח החמוס של ורד הבשר הנעדר מהזרים. 3 מיני אדם יש בעולם, ידע הילד, שעה שימשש את עורלתו החסרה, ותחת הבשר המהביל הוא ימולל את הרגע שממנו מתחשרת השירה. Un prépuce collé à l'enfant, germe juif, violet, croissant comme un cyclamen entêté. Lui fixé, béat, un canal éducatif, ignorant du divin et de la volupté. Et il ne savait pas qu'à ce même moment, des garçons berlinois trituraient cette peau, et il ne savait rien du doux égouttement qui bientôt marquerait ces artères du sceau. Fluide du poème coulant dans l'organe, le plus violet, le plus tardif, le plus secret, prépuce sacrifié, baume ôté qui émane de la rose de chair absente des bouquets. Le genre humain a 3 espèces, et l'enfant le saura quand attend du prépuce l'absence. Sous la chair éventée, il se verra pinçant cet instant précis où le poème condense. Alors je vais appeler Gilles Rosier pour reprendre la suite et lire les très beaux poèmes qu'il a traduits. Merci. Et juste avant de me taire, je rappelle donc que nous retrouverons Dory après une petite pause. Nous le retrouverons ici à 16h, non 17h, il sera 17h déjà, pour donc une conférence qui promet d'être très enrichissante sur les poètes israéliens et leurs différentes langues. Merci beaucoup. Merci.
bonjour. Gilles, donc tu commences par la lecture de Rencontre avec Soutkever, on va faire comme ça. Oui, si tu veux. Alors, tu m'avais proposé de dire qui était Soutkever, mais finalement, je préfère que ce soit toi qui le dise. Eh bien, Soutkever, et Avraham Soutkever, ou bien selon la prononciation yiddish, Avrom Soutkever, est un poète yiddish né en Lituanie en 1913, décédé il y a de ça 7 ans, en 2010, à Tel Aviv. Un très grand poète de la modernité yiddish, qui est né donc près de Vilnius et qui a vécu l'Holocauste et qui était un partisan et qui, par la suite, après la guerre, s'est installé à Tel Aviv pour y vivre les 60 dernières années de sa vie, continuer à écrire, s'obstiner à continuer à écrire en yiddish alors qu'il était entouré d'hébreux. Et c'est en Israël, c'est à Tel Aviv qu'il a écrit quelques-uns de ses meilleurs poèmes. Moi, j'ai eu le grand bonheur, la grande chance de le connaître, puisqu'il m'a contacté après avoir lu mes premiers poèmes. J'avais 18-19 ans, il m'a appelé chez mes parents alors, et on s'est rencontrés. Pour moi, c'était un moment plus qu'émouvant, puisque je l'admirais, que je l'admire toujours. Et par la suite, lorsque je vivais en France, j'avais l'habitude de le voir à chaque fois que je venais en visite en Israël, et je continué comme ça presque jusqu'à son décès, donc en 2010. Avram Soutkever. Donc le poème s'appelle Rencontre avec Soutkever. Il y a une épitaphe de Avram Soutkever. Épigraphe, pardon, excusez-moi. Doik bist du, ich derweil dorten. Tu n'es pas d'ici et moi pas encore de là-bas. Pour la deuxième fois, je rencontre Soutkever. La colombe de l'esprit s'ébroue de toute son âme dans les bulles du soda. D'où viens-tu, Soutkever? D'un lieu que j'ai rimé, les lendemains qui brament. Pour la deuxième fois, je rencontre un esprit drapé de toile émerie. D'où viens-tu, Soutkever? Du silence du volcan. La colombe blanchit, depuis presque 100 ans, son regard vient d'ailleurs. Pour la deuxième fois, plutôt une nouvelle fois, car hier seulement nous avons fait surgir les poissons du Yémen, des gitans noirs de pois, lisaient dans le cristal l'obscur de mon désir. Hier à peine sortaient les partisans du bois, forts d'avoir tenu tête à la gravitation. Depuis nous nous lançons dans les airs, lui et moi, créatures zélées, sans maître ni raison. Enivré de soda, de mots à étourdir, ce soir à Tel Aviv, vieux de presque 100 ans, d'où viens-tu, Soutkever? Du poème à venir. Combat le temps, écrit, c'est ton tour à présent. Le même poème en hébreu. L'épigraphe reste en yiddish, donc Doik bist du, ich derweil dorten. Et le poème. פגישה שנייה עם סוצקבר, בקצב של הדיאט, ספרייט, יונת הנפש משכשכת את ליבה. היכן נולדת, סוצקבר? אני במו ידיי את מקום הולדתי קריתי, העולם הבא. פגישה שנייה עם נפש עטופה נייר זכוכית. היכן נולדת, סוצקבר? בשקט הוולקני. יונת בזלת מלבינה בעין הבדולחית. 90 שנה היא מלבינה, אך מבטה לא קני. פגישה שנייה? מוטב אולי לומר פגישה נוספת, כי רק אתמול ראינו באגם שבתרקאי דגים מעופפים וצוענים שחורים כזפת, בבדולח ניחשו את החשוך בחשקאי, ורק אתמול ניתרנו מן היער פרטיזנים, שכוח הכבידה אינו מספיק להפילם. מאז אנו דועים על המרחב המאוזן עם בריות מחונפות שלא ינוחו לעולם. בערב תל אביבי, בין 90 ובין סחרחורת, יושבים על דיאט ספרייט ומשתכרים מן השיחה. היכן נולדת, סוצקבר? בשיר הבא, זכור את אשר עשה לך הזמן
אור טוב, עכשיו תורך. Alors les trois derniers poèmes, je vais les lire uniquement en français. Un deuxième poème à la mémoire de Sutskever, avec, avant de lire le poème, ce gong muet au fond de l'homme pour Avrom Sutskever à l'heure de son ensevelissement. Le poème s'appelle « Exilé ». Te voilà depuis quelque temps parmi les colombes meurtries de ton futur, et toi pourtant, depuis quelques heures amolli, séché dans la mort à outrance. Tu te lèves sur les haillons de ceux qui réclament vengeance sur tes membres, de ton bâton, presque 100 ans de convulsions. Tu gouvernes sur l'embryon que tu étais juste à l'instant, dans la matrice déjà blanc d'une mère bénie si chère qui à l'instant était ta mère. 97 ans d'exil s'ouvrent une brèche d'où tu files, de la poussière à la poussière. Dans les frigos de tes artères, l'ardeur de ton sang est rompue. Un vide violet inconnu capture un déserteur et là, les prémices de ton trépas. D'un extrême soupir ravi, celui que le camp de ton corps pressa de celui de ta vie, de ces quelques heures signe encore. Ce gong muet au fond de l'homme fond l'écho de veines épuisées, le basalte des trépassés, et ta lave d'avant Sodome s'élève d'entre les fossiles et déverse dans les cieux le pourpre des silencieux. La clameur de ceux qui ne surent dans leur propre sang faire asile à l'empire où tout est azur, règne du temps et de l'exil. Ensuite, Cantique des degrés, Shir HaMa'alot en hébreu, c'est ça, avec avant le poème Blessed be he in homosexuality, Allen Ginsberg Kaddish. Moi qui suis en perpétuelle efflorescence, moi le rude ratiboiseur de descendance, moi le sempiternel assoiffé de semences, je te rends grâce, Seigneur. Et enfin, peut-être tu peux donner trois explications sur ce poème, notamment sur... Venez garçon. C'est Gilles qui insistait pour qu'on lise ça, et je m'en excuse. et bon, c'est un poème qui passe en revue les différents types et qui parodise les différents types de masculinité à l'israélienne. En gros, on va le dire comme ça. Et on peut aussi dire que c'est un poème qui a fait couler beaucoup d'encre en Israël lors de sa parution dans la presse. Oui, de l'encre aussi. De l'encre aussi. Donc en hébreu, Bo'u banim, en français, venez garçons, comme all you young men that proudly display, Allen Ginsberg. Venez garçons, venez vous, jeunesse d'acier, motards pétaradant dans le sang des menstrues, surfeurs sur la marée qui percute la vulve, venez de nuit, garçons, vous saisir d'une chair que vos muscles ardents n'ont jamais effleurée, vent brûlant du désir d'empaler jusqu'au râle, juvénile qui prend vos corps sur l'oreiller. Venez, garçons, venez, vous, jeunesse dorée, dont le jus libéré salive dans la fente entre des demi-lunes à la chair dodue. Ravalez votre écume, car il est grand temps, vous qui l'étez livré, vos torses impudiques, vos corps étincelants, à mon regard lubrique. Venez à moi, venez, le chemin est fléché. Venez à moi, soldats de lait, canon dressé, vers les petites lèvres, pointez vos grands yeux. Et vos rameaux en feu, ôtez vos uniformes, arrachez vos médailles, si ce n'est une paire de vraies décorations, vos tétons hérissés. Et montrez-moi comment l'armée d'occupation désire une queue fière, aguerrie et chargée. Approchez vous aussi, jeunes des colonies, bataillons d'enculeurs de ce Dieu des armées, corps svelte de Judée, kippa de Samarie, qui plantez votre dard sans jamais déverser, le sacro-saint liquide, à présent approché, semez la braise en moi, pour le feu du Messie, j'échangerai le sperme de la chaude armée. À vous donc maintenant, racailles des cités,
Apollon des McDo qui modélait vos muscles et crachait dégoûté quand je mate à l'oblique dans un pissoir sans eau, tel un hôtel aride, sans jamais parvenir à pleinement éteindre ce qui vous incendie comme malgré vous, braise de tentation, mèche de lait mouillé. Venez à moi, oui, vous, jeunes de 18 ans, avant l'enrôlement, lorsque le sang s'embrase. Venez aussi, garçons de 19 et 20 ans. Venez, vous, délicats, vierges immaculés. Venez, baiseurs en chef et simples allumeurs. Gagnez le sceau du chant sur votre chair triviale, car oui, les hétéros sont race bien bornée. Je précise que le dernier vers a fait scandale, entre autres, évidemment. Merci beaucoup, Gilles.